Омия жене де баңы баңа баңса, мен сенді қанырнадым ғой. Шешен дейін, ең қал. Емәкен ебезі жұшы бізден келі жатырсың ғой, нені жәнзе ләйдің маушы жоу омын еңілі ау, жеді фәнжін жарымы. Елді ғой, құзың келді, бал. Ой, ұу, деймая, деймая. Арман сөліктен ұшын бізде шатақ бұп тұр өйінді, таяғанды алдық бейді Қай деп айттым ол, ғанған бұшы білім үші оны ма? Болып кеткен кестір, болып кеткен кестір. Аааа, кетсең.